Okay, now our system has a problem. You can see that our OPT directory is located in root directory, right? And we are going to use almost all space. So if you use all the space here, your system might crash. What should we do? We needed to go to home directory. First, you needed to use df-h to check the remaining space in your system. For example, your home directory still have 535 giga, right? The space here is 535, and the space here is 6.7, and this is another hard disk drive. This is basically our NAS. So if you take a look here, you only have this directory to move your OPT. So what should we do? We type this command. First, we go to home directory. How do we solve? EDA to OPT EDA. Understand? So first, so we go here. We are now in this directory, and if you type ls-l, we don't have EDA directories. We don't have EDA and the files inside, so we can type rsync -av opt eda here -progress, enter. Then it will copy all the files with the attributes to this directory. OK， 好，那我很快用中文再讲一次哦。你现在的硬碟是不是快爆掉了？那你现在硬碟快爆掉了，你不可能再装了嘛？你再装下去，你看我现在是不是剩下 6.7G， 对不对？是不是再装下去就炸了？那我跟你讲什么？我跟你讲说，我们那个目录是不是要想办法弄大一点？那现在用到 200G， 你看哦，我们这个根目录是不是有 200G 嘛？对不对？但是很明显 200G 还是不够，所以我才跟你说 OPT， 你如果要加一台 EDA server 的话，那个 OPT 的目录有没有 500G 一 T 都不算过分啦。不然你看，像我现在是不是教到学期中教到一半，对不对？硬碟不够了啊！如果这一台不是上课的机器，我这台也算是上课 demo 的机器而已嘛，对不对？假设这一台是贵实验室的 EDA 伺服器，玩到一半空间炸了，那你怎么办？那没办法啊，你这个机器很明显在这边，你是不是没办法做到一半要重灌？因为你看我们是不是花好多力气把它重灌好嘛，对不对？那有很多实验室的学弟啊、大学部的学生啊，什么乱七八糟的都已经开始用这台在画电路啦。所以我现在教你的方式就是说，我们先把这一个目录先把它丢到 Home EDA 底下，然后再做一个 Soft Link， 有没有？这样子接下来什么都不用改，知道吗？就做一个软连结。那做软连结第一件事情就把它 call 过来啊，这个为什么我是用 rsync 这个指令，我不是用 copy？在 Linux 底下 ，copy 档案的指令有两个，一个叫 CP 啦，叫 copy 啦，一个叫 rsync，rsync 的全名是 remote sync， 远端同步。远端同步它可以做本机跟远端机器上面的档案复制，另外一个是本地两个目录的复制。那 rsync 这个指令有什么好处呢？ rsync 这个指令它会去比对两个档案的属性，像我这样子打有没有？你看我现在是不是在跑，对不对？他在抠档案的时候，他会把属性都留下来，他会去比对，然后会把属性全部留下来，保证说他抠下来的档案属性都是对的，都会跟原本的一致啦。这样理解吗？但是这个要抠100多 G 哦，这个，10点15分我丢给他跑。你们如果硬碟空间快炸了，有没有？也可以做这件事情，做完我再做 Soft Link 给你看，知不知道？那我这个先让它跑，等一下我们跳过来讲另外一个主题，就是怎么让 VCS 在跑的时候永远都是64 bit， 这样知道吗？哦，那我现在这个
我这个 space 这一个武功秘籍先暂时给你哈，等一下我们给他跑一跑，我再来这个跑一段时间哦。